Lati, no money fi party, call me Papa Lati, no familiarity. Want me to marry, she say Lati boy, like she have more sugar, but she say more. Come me Lati, come me Lati, she no give up on my man she mad. I'm a Uganda, you're not Uganda. Hey, hey, bunch You follow me. Pull up on the beat. Barara, barara. Carry the team. Boom, boom, boom. Pull up on the beat. When you put the mic. Carry the team. Uyarukuna maraka ruka nikai. Whoa, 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 whoa. Uganda, money lulimi. See them boy, them starting up in a Watu! Yesenjazi menyamugongo. Uganda, money lulimi. See them boy, them starting up in a Them they can't run, but when they walking, put in the money, me get it, no spending. Well done! Hey! Hey! Uganda, money lulimi. See them boy, them start Illuminati. Hey! Uganda, money lulimi. Hey, see them boy, them. Hey! Akalulu kaliwa, anulele kayu. Alano, ha? Wa, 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 wa. Some boys in the bar, some like no eyes. Right here, them here. Sure. Some boys. This girl I want to be money. Don't want so I can sleep. Wait for no boy, I gotta undo She have to no somebody who want Kumupiri namusalirawo yasinalirawo ezange yazirirawo aloza doza aloza sosa ono muwala loza. This girl I want the money. Olwansaba n'ebizimbe kwefunamu ayagala anumbe kirabikiro sobaluba Ono mwana. Hey, hey. Hey, ono mwana. Game Pop Music. Whoa, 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 whoa. Some love affection. Some, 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 some. Come on. You tell them this a little gin. Like now, get back, you know we win. Well done. I'm not to put that to you, you, you. So mommy want everything you give me, girl, me no say ah ah. So mommy need, they won't hurt a girl, me no say. So mommy want everything you give me, girl, me no say ah ah. So mommy need, they won't hurt a girl, me no say. Girl, let me be your arm. You know me love you, let me be your farm. Me no care when they make me. One, two, one time. Hey, Everything you touch, one, two. Broke on the pump and broke up me up. Tell me a girl take all one me up. Keep on, hey, hey. So mommy want, they continue give me girl me no say ah ah. So mommy need, they won't put a girl me no say. So mommy want, they continue give me girl me no say ah ah. So mommy need, they won't put a girl me no say. We go, so, hey. Me say me want you all night. Come closer, call me on this night. Me, fuck, One, two. The way you wine me, keep me awake. You wine like busy body. Hey, some people them a chatting, them a yapping, chatting, but yarning. Good. You be stalking me, baby girl, go low, low. I be thinking, oh, I be loving you. You be loving me. If I'm a, if I'm a, if I'm a girl, Vanessa, your body, your body, your body good, Vanessa. Baby, oh, why you put the band? I be thinking, oh, I be watching you. You be stalking me. Sure, baby girl, go low, low, low. I be thinking, oh, I be loving you. You be loving me. Hey, If I'm, if I'm, if I'm an Vanessa, your body, your body, your body good, Vanessa. Baby, oh, why you put the bad down? Sure, good. Your body good tonight. Tonight, you. Tell me. Vanessa! Tell me to come and see girl, you look nice. Tell me to come and see girl, you look fresh. Tell me to come and see girl, you look good. Tell me to come and see girl, hey, baby. Why you dress You my daughter, baby. One, two. One, two. Sure. Give me your love. Give me your heart. One, two. Give me your love. She say she no go on the man, she a red up the man, she a walk on the man. She say she no go on the man, she a red up the man, she a walk on the man. The boy to the boy, them say me bad and stable. Two bad and the beat one and table. Small girl, Big girl. suck mama. See the one Give me your love. Give me your heart. Hey, rock on. Give me your love. Give me your heart. Rock on. One, two. Mommy, your body good, tell it for me. Me coulda rubber and this, but I go to your mama sit on my face. Hey, Tell it your body big yo. Mommy, your body good, tell it for me yo. No la just, no la just pass. Better than longer than a kilogram bass. Do a little masika, two quarter to sika, two picture you just a big and seven one do. Chale man I think I somebody, Bakumu muriri, shock that chale. Chale man I think I somebody, Bakumu muriri, check that. Do for me now, me go to mama. Do for me now, look up me mama. After that, we go cinema. We never busy we go one two. Do for me now, me go to mama. Do for me now, look up me mama. After that, we go cinema. Cinema, baby, we go cinema. Baby, don't worry, Akabasajja bakubya butefuga nabogeza banacula Thanks, baby, calm down. Borola, Turije. I love you so much. And I'm so blessed to be here with you guys. Nimbakunda mnonga, nimbakunda biri ebikusembayo. Mube mumbisinga. Nanya mbire nimba mbisinga manya. Eh, akishongolo ko lunyankole. Zana akishongolo kanje ko lunyankole. Charlie my bus, Charlie my do the natty wine for the bus. Charlie, Charlie, one time, two time for the big butt. Put the weapons up, put the. Hey. Sulukana bego watu. Hey! Simba! Ima. Imana yanje. One, two! Ima! Hey! Ima. Tikulahura! Hey! Ima. Imana yanje. Hey! Two of your girl do the dada. Your body good and me say me come the father. Hey! Can't see far me love the dada. Me do so on your back you no wonder. Hey. Banyo garu banyo garu. Tukola bino bakola biri. Hey fulana batyaruri. Batotya batunonya. Onjogeza Olunyarwanda. Hey! Olanvugisa Ekinyarwanda. Otwala kojja e Rwanda. Zalina amafaranga ogwo Ima! Imana yanje. Walani! DJ kuba oluyimba lwaffe olw'Olunyankole. Kuba oluyimba lwaffe olw'Olunyankole bannange. Flora nikuteriwe, nikweniwe, nikukundiwe, tuturane, ibinji nikundiwe. Hey! Nikundiwe. Fire! One, two! Shake, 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 shake! One, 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 one! Hey! Hey! Omwana yija, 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 yirra hihi nyowe ntagate, akire naka, enshonga zabwa, tuzomurugo ikiriza nkotasi. Hey! Velo, velo, omulungi w'enjingo, velo, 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 omuganyi wakweta, omuro gukwatiro wanje, azayo gukwatira wanje, ah, polisi mpola, ogorahimba tukulala, tukulane, ibingi bikundiwe, bikundiwe, Hey! nakuteriwe, omutima, furora tukuteriwe. Lucky! Hey! Hurra! Hey! Lucky! Ibingi bikundiwe, bikundiwe, Hey! bishoriwe. Hey! Put up on the big eye and your eyes wide. Some a fake, some a snake in our real life. Two them a chatting, if no man, some a talk. Oh mama bless me, I believe I found true love. Standing strong with my better half. Hello, hello. Oh mama bless me. Lucky! Hola! Tutenge, tutenge! Hey! Hey! Velo, velo, omulungi w'enjingo, velo, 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 omuganyi bakweta, omuro gukwatira wanje, azanyowe wankwatira wanje, aha, polisi nkola, ogorahemba tegorarara, tuturane, ibingi niko, DJ Walan! Tushobore twana, tushobore tuturane, nibingi ninkundiwe, ninkundiwe, niguteriwe, ogwo mutima, furora niguteriwe, nigwendiwe, nisheriwe. Hey! Omwana yija, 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 yirra hihi nyowe ntagate, akire naka, enshonga zawa, tuzomurugo ikiriza kukasye. Hey! Velo, velo, omulungi w'enjingo, velo, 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 omukani bakweta, omukoro gukwatira wanje, haza nyowe wankwatira wanje, aha, polisi mpunga. Waji Balala! Tushobore twana, tushobore twana, tushobore twana! Waji! Hey! Tushobore! Waji! Waji! Hey! Omwana yija, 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 yirra hihi nyowe ntagate, akire naka, ensonga zabwa, tuzomurugo ikiriza kutasi. Hey! Velo, velo, omulungi w'enjingo, velo, Salula! velo, velo, Barona, I love you so much. Big up on yourself, DJ Alberto. Big up on yourself, Mr. DJ. Mr. DJ, you are coming. MC Shukran. Brother MC, arikukunda MC Shukran akari kari nkahi haruka MC Shukran. Akaruru ka DON kari nkahi. Akaruru ka Latinum kari nkahi. I love you so much for man. I love you. Zaitun, Latinum before you go. Yebale garuka muka. Obwire buri bwingi akesha mu ruhago wakateera buzima. Eh, emizimu yakurona wagaruka omu rurimi rwanyu rw'omuka. Furora taruho nakwijana. Thank you so much Latinum Latin. Eh, ulimba rero tuturane nakeshongoro kasi ku rugo rwa Latin boy. Put it Mr. DJ. Put it Mr. DJ. Thank you Team Sky, thank you Team Don wanje Obed. Eh, chichomura chamanyi nyabeni babu. Eh, Ha! Omwojo wanje Jebo ayibabe nikunake sente ngaye mwojo wanje. Oh, yes, alright. Okunde bari Nkore Media TV. Nikuramusa nibigenda bitokwe. Of course, it is made in Mbarara. It is a vibe, it is a party. We have five fantastic band. Yori mune praying Sebo Ruben, you see him. He's a legend. No muntu atwiraho mu industry ari kukimanya. Every Monday, nituba turya Asante Band no tukuba nitukiterera. Nyowe ndi Beyazin ZDJ Serebo wa Mbarara. Kandi nituba turya aho made in Mbarara no tukuba tukukiterera nk'oku okukireba. Eriza ni live band. Every Monday nituba nituplayinga music y'abaana ba Western Uganda 70% n'okugarura iguru n'okuba turya it is always hosted by DJ Alberto 43 MC Shukran nanye kenyine nimba nduha kandi of Savage niwe arikuba rya kamera otakayibwa ngu offices zitu rya Haji Lukwago Plaza room number 79 Hawaii kawati noba notikaho tuba tukitabura. Of course, Beyazin nyowe nimba nduha. Yes, ogu ni Sebo Ruben. Hey, n'omutima nokimanya kasimiwe. Hey, nobody can replace. Of course, that's how we do it every Monday. Tuba turya iwe oryokuba orikuturira every Monday or come through. We press 70% plus Western Uganda music. Beyazini ZDJ Serebo Wambarani Mbando. I thank each and everyone, Sky Television staff. They are here. Aquafina, of course, in Everho. I can see management from Omega 256, MC Wakai Marwaha, Shayoma Promotion, n'abandi bona bija erizoba. Of course, twatandika party. Watch us, watch everything that we are going to do every Monday or come through. I'm there with you. Mukama nakora. Okay, put it down. Give me the keys. Give me the keys. Ati bantu mwe. This is my last song for the night. Right? My last song for the night. Kama twalo mwoyo. Tukeshongole hamwe. Abine sente muzirete. Ebiweebwayo. Tuza mwoyo. Tuza mwoyo. Mulete sente. Ebiweebwayo. And we go, right? Yeah. Ah. Rukundo ya Yesu ni chote shokoro. Chajobu yakuzire nazafashe. Ebiweebwayo. Wowe ninyo. Kama ah ah. Kukunda da da da. Hey! Hey! Rukundo ya Yesu Ruben. Follow me on YouTube everywhere, TikTok buri hamwe. Kademu. Yesu akangirira embabazi Ite zitakarebaga Obu yafera Gorogosa Yesu Aha, okyatureeba ari Nkoremeria TV ka turi omu Made in Mbarara. Right about now, twine staff ya Sky TV batusharaho starting from manager Dash, I see Michael, I see Donam Cubs akora lunchtime show kandi twine aha owachakire na Dina. Dina okachakara nawe yakora. It's a Jimmy Dollars here. Hey, Jimmy Dollars, Chakala na Sky TV and program Omukozi. Program Omukozi niyo orikora Sky TV. Yes, na Chakala, na Chakala na Sky TV. Hey, Aitukubanza ori butereva ari Nkore Media. Okay. Kandi nitore ojwire Sky TV, mwije omu Made in Mbarara, takagiire hare. Iwe noreeba enteekateeka nk'egi ya Made in Mbarara nemanyisa ki enkurakurana ya music yaitu ya Western Uganda? Surely, nareeba set up, however much me have not been in Mbarara, nyowe tinkutuura, mbe ntakutuura omuri Mbarara, have been here for just few days, kwonka eki nareeba made in Mbarara, oh my God, this is gonna be massive, this is gonna be good, you're just developing Western region talent, surely it is so good. Na naimwe aba media mwebare munonga. Sky TV nka TV nsya eijire omu Western Uganda akugira n'ekintu eki tubaire niturakinga nitureeba murimu nimupuraninga kugironkinga orwakataano what is the program kandi impact ei ekuza kuta aha industry yaitu ya music na munonga niyo ndikutamburaho nyowe ndi entertainment journalist. Yeah webare munonga so now Sky TV eine content, content yaayo eri totally different from the content you have been having in western Uganda. So nituza kuba nituyamba abantu okubareetera ebintu ebiri standard kugira ngu na naiwe obaire ori aha omuri Mbarara ori omweshongozi, ori owa entertainment nobaasa kwija oze Sky TV tukutwarire kimwe Kampala. That is the difference kugira ngu content ei turikuteera n'obu orikuza Sky TV okareeba ekishushani kyayo it is totally a class TV. Then puroguraamu ei twine nka hati omu wiiki egi twine ekigunda kya Sky TV ekigunda kiriho orwakataano nikiza kuba kiri orwakataano. Nindeeba ojwaire reflector tinkumanya waaba nk'owa bodaboda. Abakusinga nakureeba akweta owa bodaboda but reflector egi turiyo nitupromotinga ekigunda kya Sky TV nikikuba kiriho orwakataano ebiro mushanju by'okwakana omu University Inn. Twine abeshongozi baingi, twine Sheebah Karungi, twine Ray G, twine Omega 256, twine Rasta Charles, twine Sister Charity, abeshongozi baingi boona aba Western Region kandi Tugyerizeho twagira ngu Kampala nituza kwihayo omweshongozi ogu. Abandi boona n'abaho. Abandi boona abatsigara abeshongozi. Nk'oku turikukora omu Made in Mbarara. Yes, abandi boona nk'oku orikureeba oku murikukora omu Made in Mbarara na naitwe nitwenda kureeta difference. Abeshongozi boona abarateere omu kigunda boona nibaza kuba bari aba Western Uganda. Weewaawo thanks for watching Nkore Media TV kandi ogu ni Beyazin ZJ Serebu wa Mbarara. Nashukurani bakamukura. Na manager Rami bakamukura. Mazima bakamukura nkaba ndiyo nkaba ndiyo mazima oha abado Karuga Kabare niija Mbarara kuronda emirimo. Omurimo gw'esente, omurimo gw'endongo mazima nkagutunga. Omushaara gwangye ogwabandize nkagureta aha sante. Nkashanga ekishiki kiine amaisho mataara ga motoka, kiine eibeere kikarihuuba kyarinteera omu maisho. Nti iwe kishiki we ka nakusiima bakumpeera ekyokunywa. Nti iwe kishiki we ka nokusiima bakumpeera ekyokunywa. Ati nangwa ekyokunywa nakinywire kwonka tinkariire. Tibakumpeera omukyoma, omukyoma kagurya kiri ibiri na chairman ikumi, omukyoma kagurya kiri ibiri na chairman ikumi, kakwata omunshaho kuza kureeba harugamu ekya bitaano. Omutero Bugarama representing Kakigezi. Abakiga turikye. Hati Twakwiguraho abeshongozi hati straight eh twine abeshongozi bingi munonga. Ruben ah Eric King Yeah. ah ori omwesyo Yeah. twakwakira Nogamba ki chairman? Egi ni TV yawe. Ningimanya Nkore Media TV. Eki mukukora n'eky'amaani munonga munonga. Ekindi shi oku mutariho turi omu analoga. Wakyenga? Guy mukozire omurimo ogu ntakabaasa n'okupima guy. Tindi sure haine n'oragupime. Nitubakunda munonga munonga. Iwe nka Eric King ah ah. Made in Mbarara so far, iwe nka artist ori omu Western Uganda nemanyisa ki aha music yaitu? Eki n'eky'okureeberaho ky'okubanza ky'okworeka ngu tutandikire kwekunda itwe nkaitwe n'abaatubandiize omu industry ba DJ Alberto waashanga naagira ati reka ntebeekanise ekintu eki ahabw'abantu abari omu kicweka kyaitu. Nikimanyisa ngu areebire twine pulaani kandi nawe yaagaita ahari ekyo turiho nitutemba mporampora amadaara nindeeba nitwenda kugamara aha mutwe. Hati nka El King bimuka bakakubuuza ngu oine ebyeshongoro bingahi so far ebirikubaasa kuba kuza omu katare bikaba consumed? Niinyenda tinkwenda kugira ngu iwe ebi waashohwize, nyenda ekyeshongoro kikuzamu kikakompitinga n'ekya artist ou twakubaasa kugira ngu n'ow'amaani. Ow'amaani. Wa Omu Western omu Uganda. Western. Yeah. Omu byeshongoro ebi nyine oihireho eki naabandiizeho, byona mbikompitinga. Actually tikugira ngu mbikompitinga, mbiteera Western. I'm sure. Oirukire kushohoza ekyeshongoro ryari ekisya? Ekyeshongoro like 2 months back. Still I'm shooting a new video y'ekyeshongoro ekisya nibakyeta Tindijwanzya. Kwonka ekindi sure, oihireho kugira ngu abantu tibakukunda kuheereza music y'abantu abariho nibaija amatu. Eh, nikyo bakugirira ngu obundi nitwe twine ebyeshongoro ebi abantu batakukunda. Biri substandard. Yes, but our music eriya ni music guy. Ndiyo ninkugamba. Abarimu nibagira ngu imwe abarimu nibaija nimukora quality of production neeburamu. Ekintu kiri ngu nyowe nka Elly King, eby'abandi tinzabigambaho, nyowe nka Elly King, production yangye eya music, audio production eri class. Niiwe nookimanya waahurira omu music yangye eri class. Video ei ndiho ninshuutinga eshaaha ezi ngitairemu sente nyingi not because nziine kwonka I want something good that is going to compete with wakyenga so ndi sure ngu eki ndiyo ninkora eshaaha ezi nibansaasa. Banza otuheereze akapeera k'ekyeshongoro kiri eki turikusingayo kukunda munonga. Byona nimbikunda. Ekyawiwe mpa rukundo ahasigara tutumbire ebigambo by'abantu otahurikiza ekyawe gamba ebyokwenda ndeete nibanyeta Elly King abo abariho nibagira ngu ki ngu ki ngu ki ngu ndiyo nirita ekyeshongoro nimukukinywa nk'omubazi. Sebo Reuben nomumanya? Kani kani brother wangye kangugwa ni shwento. Sebo Reuben nomumanya? Ni shwento. Takuha korabo? Mukama wangye nyenda korabo ninyenda korabo nagishaba omu kamera abantu baregende. Ari Nkore Media ninkuha respect omwana ari aha yagira nakumanya yashaba korabo. Kandi nkayanga tinkayanga because omwana ogu ari talented he has good songs ninkunda ebyeshongoro bye yeah he's really nayeshongora gye yeah why not nikyo kikumataringa yeah What matters is omuntu nayeshongora gye akora good music akucenga eki bakukweta kuza omu studio enungi yeah kandi naza omu studios nungi nakora audios nungi so why not. Iwe nk'otwire omu music nikabura ki k'okuheereza abaana nk'aba abarimu nibaija na n'abandi abarikuteekateeka kuza omu music? First of all bagyezeho beege instruments, yegayo ka guitar, yegayo ka keyboard. Ekindi shuwa, ekindi shuwa sebo Reuben namwikaho gye omu office ti mushaija mubi nzamuronda omu office ye, eh nzamuronda omu office ye ngambe nawe face to face tukugambirana eh. Egi ni kamera abantu nibareeba ba fans ba Reuben, Reuben atwire omu industry ori niiwe orimu kandi wagigiiremu. So Reuben means a lot to you and you mean a lot to the industry. We need each other, we need each other. Yeah, we need each other. Webare munonga orikutwara Nkore Media TV Beazinize DJ Celeb wa Mbarara niyo nkuba ninkutambuza ori aha camera of Savage ninga shi Asumani hoona areeba ODM Swaga na nakora eky'amaani kutusapotinga omu bintu byona ebi turikuba nitukora. Nkore Media, mu subscribing Nkore Media, Mukiga TV, Western UG Media TV. Twagire ekintu Kandi kitu. mutakahebwa ebiro bibiri okwa mukaaga it is my birthday but in that I want us to do an impact to our society. It's very okay. So we are sensitizing people, we are sensitizing our boda boda riders Yeah. in a way of keeping safety on the road. Nitwenda kugura reflectors. Yeah, n'ekintu ky'amaani. So gogo muranga nimwe nindeeta. Eh, eh, niyo nshaayo nando. Ebiro bibiri okwa mukaaga. Nitwija kuba turiho. 2 months to go. Yeah, to go. Yeah, man. Kandi hati kunabagamba. Eh, guma notwizusia tuno kano eh guma notwizusia. Alright, webale mwangu turi omu Made in Mbarara ka tukyagumizamu. Baragure. Keza, keza, weza. Yesaya wagwan bro. Kyekiro kyekiro. Ori steady. Ebale. Amazina gawe. Mickey Dan, Mickey Dan, Mickey. Mike Dan. Wa perfect plan. Perfect plan. Washaraho Made in Mbarara. Eh, naja nti Mbarara kandi nshareho. Kaze tuteeremu perfect plan aho. Oh ninyenda nkumanye omutima omunda reeba ninyenda nkumanye omutima omunda dia ninyenda nkumanye omutima omunda bubu ninyenda nkumanye omutima omunda dia reeba we hurira purani we egi ni perfect purani mama mama Perfect purani Wetegereza Mike Dan. Yeah. Mike Dan. Made in Mbarara ogu n'omurundi gwawe kwija eriizooba. Eh, ogu n'omurundi gwangye gw'okubanza kutaaha omu. Iwe ku waahikaho, iwe nooreeba enteekateeka egi neemanyisa ki aha nkurakurana ya Mukozire ekintu ky'amaani, mukozire ekintu ky'amaani. Lazima mukozire. Mwebare mwebare Western music muriho nimugiihayo. Yeah. Timwine nshonga. So Mike Dan, iwe nk'abahagizi abahagizi baawe abakukureeba noobagambira ki? Abahagizi nimbagambira ngu batege amatu bahurire eki nkubaheereza. Music nkiro nindeeta omu bwingi. Haine na ndiyo ndi omu studio ndiyo nimbakorera ekyeshongoro ekisya kandi na perfect ekiro neetambura. So keep following Mick Dan music, following Mick Dan official on YouTube. Yeah, yeah. Eh. Ah, Mike Dan, ah, eshaaha egi eshaaha egi nooza kupafominga tonight if I'm not mistaken. Yeah. Kwonka iwe nooreeba ngu wapafominga nka aha sta- aha platform nk'egi nikiba nikikugaitaho ki iwe nka artist? Of course nikingaitaho ekintu ky'amaani. Ah, buri izooba nooba noofuna abantu basya, buri izooba nooba nooyongyera aha bantu, nooreeba ogu, nooreeba ogu. So naapafominga ninza kufuna abandi ngaite aha bi mbaire nyine. Kandi n'obu okuba otapafominze I expect music yaawe wagisabomisa. Yeah, so n'abantu noobafuna munonga. Ku okuhika omu mwanya ofune abantu. Eh. Kandi next time nabwe noba nopafominga. Omuntu otakijire omu night egyo iwe noomugambira ki? Ah, afeereirwe. Afeereirwe munonga. Kandi beeyongyere n'okunywa amaizi. Banywe amaizi ga Aquafina. Eh, Aquafina. Yeah, yeah. Bareebe na Ankore Media. Ankore Media TV bagiforowinge, Beyazin bro wangye mumuforowinge, buri omwe weena orikubaasa kuteeka itafaari aha music ya western babaase kumuforowinga. Rwaga, Rwaga, wagwan. Wade mse. Ori steady. Steady nyo. Mbeera ki? General Mafia Chwezi. Barakweta oha? General Mafia Chwezi. Orarugahi? Nyamitanga. Very happy. You people, you're very hardworking. I like the organization. I like the TV. Yeah. Fact Zaman ariyo. Ah, Fact Zaman ariyo. Sinaza ariyo. Sinaza ariyo. Austin ariyo. Ariyo. Benjamin ariyo. Ariyo. Sinaza ariyo. Eh. Mwana Maniga ariyo. Bona bariyo. Ah, yeah, yeah. Maybe, maybe. Eh. Abasiniya bangye babutobere bariyo. Bona bariyo. Eh. Mwe, ah, mwebale ndi hano muri Mbarara kugambira abantu ahari Shemererwa Festival twine twine hano twine hano basi erenda kupikinga abantu kunu ha mitwaro mukaga kusha transport y'okugenda n'okugaruka Mbarara people turi kubeeta omu Shemererwa Festival. Eriho ryari? Eriho omu Easter holiday kutandika na agwakataano kuhisa aha Sunday. Kuruga aha Rwakashatu kuhitsya Sunday. Agwamukaaga kuhisa aha Sunday. Mbwenu hati nyowe timwakumpa sponsorship nkaija? No problem as long as you're behind the TV. You yeah. I'm available just sponsoring me with my camera person. No problem, no problem. Mbwenu mwakitereeza mugambire abareebi ba TV nyowe nimbagambira mwaba mutakikozire. Yeah, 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 yeah. Mubagambire Nkore Media nekuba eri omu Shemererwa Festival. Kambe nakigamba. Mazima ekintu eki mukozire Nkore Media mwebare kusitura omutindo mukaguteeka ahaiguru. Tubaire twine TV zitaine mugasho kwonka ku mwizire mwaza omu bibaara mwihayo talenti nondeeba nterere freestyle ogireebe. Nawe abataine migano hanu batabusinzire egi n'ebaara tiharimu abashomire mukyori bakwe dipoke ninga bakwe igo kyarakwero se wangi iwe okozere omukashonda egi n'ebaara tokunda nitusinda mwana mwana wa wine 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 My heart go pump, pump, pump in your hands. Heart they feel I'm shook. So baby boy, it down slow, slow. Going on my daily way. Tell me why, what do I hear me with my so much, so much better. I say, oh baby, well it's only I say that's only day. I can never stand up for you. Teaching me, teaching me. You're the Show me the way. Oh my baby, you're my side. You're such a gentleman, such a gentleman. Now tell me, oh, why me with my so much, so much love? eh. I say, oh baby, well it's only you. I that's not never. I never saw no teaching there, teaching there. You're the just show me the way. And every time you hit me, well, baby, just give me. You are baby, we are meant to fly. Thank you so much. Wala, tula musalo w'amaanyi mwana mwana Simba TV. Kuno. Na me with the clean house. Na me with the wash una car. Na me with the cook no. N'ekibuzo kyembuuza bapurezidenti bannange abayimbi mbalaba oba ndi mukayana babalesere music ya mutaka binga buzima. Ngenda kumanya omutima omunda reba Ngenda kumanya omutima omunda lia Ngenda kumanya omutima omunda Ngenda kumanya omutima omunda lia Reba we kuraniwe ahayo kureba bindeta Ile kuraniwe ahayo kureba biwana Onembuza onembuza nitora kuha nitora kuha n'amatino kureba Okurakahohiwe ejeni perfect kurani Okurakahohiwe ejeni perfect kurani Say, say, say. One, two, one. Two. Hey. Uri perfect iwe abantu ntikwenda kumanya Uri perfect iwe abantu ntikwenda kumanya Mama kundania ebyanjye twaragira umutima twaregira byombi twaregira umutima gutesigira guhara warinde niba mwana Wandi perfect kurani Urakahohiwe ni perfect kurani Wandi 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 Every Monday is up one day. Come up. What's up bro? Wagwan. Yo, wagwan, wagwan bro. Ori steady. Nengo likiria. Amazina gawe. Eh, amazina ninye Lion Meats. Lion. Lion Meats as in Empologoma. Yeah man. Ori butereva ari Nkore Media TV. Yeah man, thank you so much. Nikyo kyogambira abakutureeba. Ah, abakutureeba mwebale munonga kutusupportinga. Supporting Lion Meats. Go search my music on YouTube, Lion Meats everywhere, Twitter, Instagram, Facebook, TikTok, like Lion Meats everywhere. Iwe nka Lion Meats from Instrumental Clean Sounds. Ah, made in Mbarara nemanyisa kya industry yitu ya Western Uganda. Actually, Made in Mbarara is a good platform etuwadde emigisa nga ffe ba upcoming artists to portray our talent netuziraga ku bantu which is so good guys thank you so much for this opportunity mwana tubebaza nnyo ate mwebale kutuwa ka platform tusiima nnyo kyakabi So far olina ebyeshongoro binga? Nina ebyeshongoro bitaano two with videos naye ebirala tebirina videos naye nyina ekinakata kati bakita banana bakita banana produced by instrumental straight out a clean sound records era mulaba lebo yino ngirina wali mu magezi eh, so mujje wa instrumental tukole music owakabi yaman banana everywhere Kwetegyereza instrumental tuhereze eh, rather watugira ngu instrumental from clean sound records aha iwe nibakweta nze nyowe nibayita lion mix tuhereze akapeera k'ekyeshongoro kyawe ekiwa ekiwa performinga aha stage Mwinkukunda wena wena olyo wanje wena wena ndyo wawe nyena nyena niwe wanje so ija nkuhe banana kunu kunu baby banana ra yeah man Yes alright kyatureba kandi instrumental buri mweshongozi orikuzaho na, na nituura instrumental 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 abaire ki Yeah, by the way, Instrumental is a very good producer. Instrumental is a very good producer, by the way. Mumuhamatu, guys, come and support him. One of the best producers I've seen. He's a talented guy. Muje mu supporting him. Thanks so much, thanks so much. Orikutura Nkore Media of Savage Nwarga Camera DM Swagam Production notukirira.